Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, navma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq dawqpaeq duqpur mae. Aqdui mrluf-eu gar pyurpanq hawr-eu lanrju pyeufnya-eu mae. Teumirnae, sheuqghae-eu deuq maqyanr ngae-aq, Maqtaeq yawhuiq 11 yawnyir 28 hawr-eu 30, yawhuiq 11 yawnyir 28 hawr-eu 30 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf, ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bifnav ma. Ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Ngar-aq, nuima nanqyuni anr-awr, nawmaf-anr nuisar bi ya ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq khavbaf-aq bafmuiq-awr, ngaq-euq khavbaev khawf yawpyar ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu aqjeq mirnae mrle laer aernar, Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq nuima taq-euq dawqpaeq duqpur heu nyiq jeq pyeufnya mae. Tiq tiqjeq-aq, noeqguv-eu mirnae mr-eu mae. Khoerjeq heujeq maqya-eu gar noeqguv-awr mr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, noeqmuiq-eu mirnae Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf-eu guiqlanq-anr noeqkeuv-awr noeqmuiq-awr nae mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq ngae ghaq yalar-eu nyiq jeq jav mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 38 hawr 42, yawhuiq 10 yawnyir 38 hawr-eu 42-anr hawsher. Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq Maqta hawr-eu Maqli jawrgar le-euq mae. Aqyawfmaf garpaer leluf ngae, Yeqsur pu tiq pu lafkhoer urler ngae, Maqta Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq-anr aqyawf-euq irkanr-anr khar anr-eu mae. Maqta-aq, Maqli, Laqyaqlur laer kur-eu maernmr nyiq ghaq jawr-eu mae. Maqta, Maqli, Laqyaqlur-aq, aqyawf ha smq maernmr pyeuf-eu mae. Aqha smq maernmr-aq, Yeqsur-anr yawr gaq-eu cawq smr ghaq pyeuf mae. Yeqsur tiqkhaeq maqtaq ni aqha smq maernmr jawrgar lele-aer guiqlanq dawq maeqnaeq-eu mae. Yeqsur larkeuv nar, Maqli-aq, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae nuir-awr, Yeqsur guiqlanq dawq maeqnaeq gar narhaq luf-eu mae. Maqta-aq, Yeqsur maeq gar maqnarhaq ni, dzaqdzaq dawrdawr lavsav luf-eu mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer mrmr-aer suqsaq gha-awr, Maqta Yeqsur jawrgar dovle-awr, Sanqpaq-or, ngaq-euq maernmr teughaq ngaq-anr maq cawba le ni dzaqdzaq dawrdawr lavsav-eu, ngaq-anr taef-aer bisuq saq gha laf-eu gar nawq-anr tiqjeq-iq maqnoeq nya lor. Ngaq-anr cawba ir-awq laer aqyawf-anr khaersher laer Maqta Yeqsur-anr aernaeq-eu mae. Maqta teulof-aer aer gar, Sanqpaq Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu, Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq, ghawqmya jeq-anr khanqlanr luf-eu nga. Ngar aer gar narhaq sher. Nawr tiqjeq taef-aer loq mae. Maqli-aq, yawmuiq khoerjeq-anr tsergeuf-eu mae. Khoerjeq-anr aqcawq maqlu dov geuf nya-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Maqta-anr durler-eu nyiq jeq mawrlar-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, Maqta Yeqsur lar ngae, yawmuiq-aer khageuf-awr aqyawf-euq nymr-anr khar anr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha suqsaq-awr khanqlanr lar-awr, Yeqsur-anr yaeqbawq-aer janrnaeq gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq-or, ngaq-euq aqnyir teughaq ngaq-anr maq cawba le ni, ngaq-anr taef-aer bisuq saqlaq-euq gar nawq-anr tiqjeq maqnoeq nya lor laer paraer naeq-euq mae. Aqdui khawf, Maqta lof-aer durler ni nyiq jeq jav-eu nga. Tiq tiqjeq-aq, guiqlanq keuv-awr yawmuiq jeq ya ngae, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawdoer jeq puqle ngae, Miqyaer-anr iqbax partaq mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq nar, ghaq yalar-eu nyiq jeq jav mae. Tiq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae jawrmawf ni nuima-anr canlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Sanqpaq Miqyaer-euq gar mr-awq laer nuima-anr khaerlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Maqta hawr-eu Maqli aqyawfnyaf nmr-euq nymr-anr davler ngae, Sanqpaq Yeqsur nuikhanr shir-eu jeq janrmawf nya laer jar yawkuir kuir laer jan-awr bidzaq le laer noeq-awr lavsav-eu saqgha luf-eu mae. Aerkhawf, Maqli-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae jawr-awr, Sanqpaq Yeqsur khar ngaeq-eu dawq tiqdawq-iq maqbi dzeur-ir ni yawmuiq-aer narhaq luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaq tiqjeq nav mr-awr Sanqpaq Yeqsur nae bi khageuf le laer noeq-awr laejae luf-eu mae. Aerkhawf, ghaq maqya nya-a. Ghaq jir-euq mae. Yamr-eu jeq-anr taef-aer noeq-awr mr-eu mae. Maqliv-aq, yamr-eu jeq-anr maqnoeq-a. Aryamq bir-awr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawq ya cawq ni laejae-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, cawq yalar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, noeqmuiq-eu mirnae mr-eu mae. Aqdui-anr taf-eu aqdui-euq gardzaq garkawv, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq baebae ngae, aqdui aqyawf-anr yawmuiq-aer siqnya-awr, dawqpaeq taqni cawq ya cawq ni ya laejae-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, aqyawf-euq gar mrmawf-eu mirnae laejae-awr yamr-eu mae. Aerkhawf, gar mrmyanr laf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr navmaqtser mrluf-eu jeq-anr noeqtsov khawtsov taq-awr, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu aryamq maqdov larni pyeuf-ir-awr, bae-euq gar nae maqpyeuf ler nyani, Maqliv lof-aer pyeuflar-awr, Maqta lof-aer saqlar nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq gar mr-eu tiq tiqjeq-aq, artiv jav-eu lof-aer, yanr jav-eu lof-aer gorler-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yamr-eu mirnae mr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, guv-eu lafkhoer mr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq-euq nuikhanr mr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr ciqcaev caev-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, ghaqdoer doer doer-aer mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tiqjeq-aq, cawq ghoer-eu mirnae gorler-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mrmawf-awr laejae-awr mr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, noeqmuiq-eu mirnae mr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae mr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr noeqpoeq-awr khageuf-awr mr-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, ghaq yaya-aer mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq gar mr-eu nuima taq-euq heu nyiq jeq taqnya mae. Tiqjeq-aq, ghaqmanr manr poeq yani yaqkhav lof-aer mr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Aqda-euq gar mrnaeq le laer yawsanr ghaq-euq yaqmiq yaqyo lof-aer mr-eu mae. Ghaqmanr manr jaq-eu yaqkhav-aq, maqmr mawf-eu khawf yamr-eu mirnae guv-eu lafkhoer mr-eu mae. Aerkhawf, yaqmiq yaqyo-aq, laqkhaq tiq caer Aqda-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr noeqmuiq-awr mrmawf-eu lafkhoer mr-eu mae. Narhaq-eu dawq, nawr Miqyaer-euq gar mr-eu aqjeq-anr dawqpae taq-awr, aqjeq-eu gharduq mrluf-eu te. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu deuq yaqkhav lof-aer mr-eu tiq, tsawrhaq-euq ghaq-anr ghoe-awr laejae-awr nae mr-eu mae. Nyiq, yanrtaq khoftaq-anr dawqpae taq-awr yamr-eu lof-aer mr-eu mae. Smr, daef-awr pyeuf-eu navmaqtser mrdov laf-eu gar laejae dzaeq-eu mae. Oeq, tsawrhaq nuima tsaqni mr-eu mae. Ngaq, aqcawq-anr ciqcaev-eu mae. Kof, aqcawq-anr nyaeftaeq taqmawf-eu mae. Shiq, laqkhaq maqcaer nuisar maqof-a. Yaeq, cawqtoeq cawqdav yawmyaf jav mae. Ghoeq, nuima paerlar-eu yawkawr mae. Tser, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq-a. Tser tiq, Miqyaer bi hageuf ni mr-eu mae. Tser nyiq, yanr tawqyif gar nuikhanr shir-eu hawr-eu. Tser smr, yanrsanrkhof yanrtaq khoftaq taq-eu mae. Yaqmiq yaqyo lof-aer mr-eu tiq, yawqha ghaq baq-eu siqnya-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr nae mr-eu mae. Nyiq, mrmawf-awr mr-eu mirnae, daefzir lawr-awr nuima keuv-awr mr-eu mae. Smr, daef-awr pyeuf-eu hawr-eu mrdov shardov laf-euq tsaqni jav-eu mae. Oeq, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu mae. Ngaq, aqcawq-anr khageuf-eu mae. Kof, aqcawq-anr pyaeqnaeq-eu mae. Shiq, Miqyaer yawsanr-euq arsiq siqle-eu mae. Yaeq, zifdan ni ghae-eu mae. Ghoeq, yawqhar yawqha aryamq bif-eu mae. Tser, Miqyaer-anr cawqcawq-eu mae. Tser tiq, Miqyaer-anr noeqmuiq-awr mr-eu mae. Tser nyiq, Miqyaer-anr cawqcawq-eu nuikhanr shir-eu mae. Tser smr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqkhav lof-aer maqngeur-eu zaqmiq zaqyo lof-aer mr-awr, aqdui miq zaqkhav lof-aer taef-aer mrmr-aer maqjawr ni, zaqmiq zaqyo lof-aer mr-eu tsaq mae. Aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu laejae-eu taef-aer maqngeur ni, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu artiv-anr lekeuv-eu tsaq mae. Aqdui Miqyaer-euq gharduq guiqlanq pyeuf-eu laer laejae-eu maeqhu, Miqyaer-euq guiqlanq maeqhu hageuf-eu tsaq mae. Aqdui Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq uqmov taef-aer maqjawr ni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov jawrlar-eu tsaq mae. Sheuqghae-eu deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr ghoe-awr mr-awq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq, maqgeur gar ya-euq guiqlanq mae. Kakhof-eu jeq ya-euq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq shirnar, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu daefzir yawshuif ya-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq, Miqyaer nawq-anr mr laer khaer-eu jeq-anr mrpyeuf nyani nawq-anr bifnaeq laf-eu ghaq yaqsiq tsawrganr hawr-eu guiqlanq deuq-anr khawf aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq yawdzanr-euq arbar smr jeq jav mae. Tiqbar-aq, aqda hawr-eu zaq. Nyiq bar tiqbar-aq, miqshuif hawr-eu yawshuif. Smr, Kali-euq danyar mae. Aqdui hawr-eu zaq-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq maeqhu pyeuflar-awr nae taef-aer, arnan hawr-eu Miqyaer-euq gar mr zaq pyeuf-eu mae. Miqshuif hawr-eu yawshuif, aqdui Kali-euq miqshuif maeqhu pyeuflar-awr nae, arnan hawr-eu Kalizaq zaqkhav geuflar-eu mae. Kali-euq danyar aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu aqdui-euq ghaq nae maqngeur-eu, Miqyaer-euq baoq nae mrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer guiqlanq yawdzanr-euq garkawv aqjox-aer aertaq-euq nga. 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 8, yawhuiq 9 yawnyir 8 lafkhoer hawsher, nawmaf aqmyanluf yawqjeq navluf javluf-eu uqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya sharnya ni, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq yawqjeq navluf tiqbyan ni biflaf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, 2 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 9, yawhuiq 12 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawmaf-euq gharduq lof taef-a. Ghaq baq-eu tsanr ngaq-euq baoq byanlar taef-a laer aernaeq laf-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr aqmyanluf joesmr laf ni, ngar ghaq baq-eu garkawv nuima huiqhuiq-aer laqkhaq caertavni aermawf mir-a. Smr jeq tiqjeq, Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 10, yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni, aqyawf Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq khoerdeuq-anr mr ghae ni yawbae ngae nae Miqyaer aqdui-anr bidaef bijawr naeqlaf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawnyir 10, yawhuiq 15 yawnyir 10 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar ghaqkhaer geufluf-eu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ma. Ngaq nae ya-euq guiqlanq heu yawf ngaef maqngeur-a. Ghaqkhaer nuideuq navmaqtser ngar gar mr-eu ma. Aqdir aernar, ngaq nae mr-euq maqngeur. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ngaq-euq lafkhoer jawr-awr mr-eu mae laer aer-eu mae. Taqnoeq banq yanr-awq. Yanrdawq khofdawq maqmuiq-eu laer maqngeur-a. Aqdui mrbanq ngae, aqjeq aqjox-aer mrbanq-awr yarkhaq yadar-eu jeq aqjox-aer jav-eu nga laer toeqmaeq-awr, aqdui-anr bibuq-ir laf-euq mae. Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer mrni ghaq maqbif naeqlaf nya-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq, Miqyaer aqdui-anr mr laer khaer-eu jeq-anr mrpyeuf nyani, pyeufler nyani aqdui-anr yaqsiq tsawrganr hawr-eu guiqlanq deuq bifnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq yawdzanr-eu dawqpaeq duqpur tiq tiqjeq-aq, ngar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yawf ngaef-aer ya-euq maqngeur. Tiqjeq nav mr-euq mirnae ya-euq maqngeur. Yeqsur nae mrnaeq laf-euq mirnae ya-euq ma. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer ngaq-anr gaq-awr kakhof-eu-aq, ngar tiqjeq nav mr-euq mirnae maqngeur-a. aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ngar zanrdawq khofdawq mrbyan-eu laer laejae-euq navmaqtser, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr mr-eu tsaq mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq, ngar khar pyeuf-eu lof-aer khageuf naeqlaf-awr, gordzaeq-eu artiv-anr sheuqghae naeqlaf-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yanya ni ngar nuinanq nuiyu taq-awr janr-eu lafkhoer khageuf nya-eu ma. Kof jeq tiqjeq-aq, noeqguv-awr mr-eu maqngeur-eu, noeqmuiq-awr mr-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr ghoe-awr mr ngae mrnya dzaeq-eu mae. Nymq-mr garkawv heu siq jeq noeqtaq-awq. Narhaq sher. Tiq, yawqhar yawqha aqjox-aer pyeuf-awr aqjox-aer mrluf nya laer povtser-awq. Nyiq, kharngeur-eu jeq Miqyaer naf-ir bijav ma laer pyaevtser-awq. Smr, narkhan paw tsawrhaq-euq garkawv-anr hawkhof haw-awq. Oeq, tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awq. Ngaq, nuima pan-awr Miqyaer-euq yawsanr tiqbyan ni hageuf-awq. Kof, maqtsaq-eu nuinoeq nuikhanr deuq pyavdzae-awq. Miqyaer-anr gaq-awr Kalizaq deuq jawr paw pyawq khof lar-awq. Aqlaf yawdaef zaqkhof zaq-or, aqduimaf keuv tiqkawv-aer kawv ma. Miqyaer dawqkawq jawr-ir kaq beu, zaqguq zaqnyir tiqguv-ir ma le. Aqduimaf deuq yawqghaq navluf, ngaq-euq aqtiq tser jawr-awr jawr ma. Tiqghaq tiqgar yaqghawr-ir ngae, paeqlawr kawqbae taqngae de mirtsaq-or. Baqnoeq laf gar yawr-ir ngae, yabi tuqtuq-aer aqlaf tsaq ma. Nawq-euq myavpyawq maqya mawf lof-aer, nawq-euq tersar-anr jir maqya gaq nya. Garmir tsaq-or, ngamaf pu-anr bae, uvlaf yawlaeq nawq-anr kur ma. Aqduimaf nae dawqlar-eu garkawv bae, tiqtsuif taef khawf taqngae de mirtsaq-or. Yeqsur nae nanr caw tae-eu zaqlanq yawqghaq nav-or, nawmaf yawqghaq navluf mirtsaq-eu yawbyav mae. Miqlmr jav-eu cirkhof deuq-aer jav haw nae, mirkhanqzaq dawqtawvluf-anr yawbyav binaeq yawq. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-eu yawbyav ma. Yawtsaq yawdawr garma kawf pyeuf-eu haw, taef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Kuirlof-aer durni nawmaf khawf yawbyav pyeuf laf haw, mirkhanqzaq-anr janaeq yawq. Ngaq-anr nuijanr jav-eu mirkhanqzaq dawqtawvluf, yawzanr garma lafkhoer nawmaf yapar laeq. Yeqsur aqyawf Jarlif lafkhoer aertaq mae. Arpoeq Miqyaer-euq mirkhanq-anr ngar sheuqkeuv naeq ma. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de.